Solid North, are you ready for summer? Because the balikbayan capital of the Philippines is ready to welcome you. Itapay laeng mabalinyon nga inayon ti summer bucket list yu iti ili ti Bacarra. Pagpasiaran, pagdidigusan when no food trip, urayan niya, they've got it all here for you. May isa ka diti araken, digiti umilikan kastameten, digiti bisita iti ili ti Bacarra, ket iti Bislak River tunggal summer season. Dito yung masarakan, digiti narway of floating cottages, ang mabalin na rentaan. Presko ti angin ditoy, kinita na marikna ti kumatngato at temperatura ti aglawlaw. Sigurado ang makapabang-ar iti tumapog iti nalamiis adanom ti karayan. As early as February, ipatpatak der mi beach huts mi, yan ta sirok tarangtay. May isa nga dito nga ilulok po forward da. So, nag-open this Friday. So, mabalin kami tatanga agpa-streken. Kami makankanting iti bisita mi nga kayat ngaag-enjoy, karito yung napintas nga waig mi at nadalus kan nalang is. May sapay ka riti pagpanpanakkel iti ili ket ti historic as St. Andrew the Apostle Parish. Numan pa'y addan di sumagmamano a damage na, gapo ka riti nagdalan adidigra kas kariti gingined. Kadwa na iti domeless bell tower, na tibker ken sitatakder da pa'y laeng. Kung nati opisina ti tourism anarway di bisita dito'y adeboto ken turista bayat ti panakaobserbar ti Holy Week. Dito Bacarra Church Complex mi, no Holy Week, may sa dito nga papapanan iti turista. No Jack Mariro, makaregister kami iti 11,000 na tourist arrivals per day. Magdrugi iti Domingo Ramos, aging gana Domingo Gloria. Nang runa itakot ti San Andrew Parish Church of the Municipality of Bacarra ket may isa nga na pili iti Diocese of Lawag nga Pilgrim Church because 2025 and 2026 are the years of hope. Numit makanti trip mo, mabalin aramanan ti crispy ukoy nga ipagpanpanakkel ni Nanay Ana Ruth. Gaputi anos ken kinaporsigido na, inot ang nagbalin ang nalatak ti produkto na. Nugagangay nga aldaw, kuna na makaluto da iti agarap 3,000 to 4,000 pieces nga ukoy ken adupay ni dadduma. Adamot friend ko jay idi nga naimas deti ukoy mo mangted ka man ti ikwak man inti ikwak man idiyan at diyan tayon. Iso di jay naramananda nag-spread di jayon mesa-mesa mo tumemang sapul kanyak idin. Ibilang ni Nanay Ana Ruth, a regalo manipod ti Diyos ti baligi na arason met a natulong isuna kang granaanen ti pamilya na. Punak kan apo Diyos, ikanak apo ti pagingkama nga ti hanak malugi, taamoy mo ti ugarik na natulong nga kuri awan di awan ita ide, hanak nga makapaginda, kas di idi. Iso nga idi napatgan ni apo Diyos ti kun talaga nga intultuli kumutlatta. Iso deti nga nagbalinmat nga iso ti naging kamag. Maawis kay amin nga may pasyaran, pinapintas nga ilimi, Bacarra, the Balitang Solid North of the Philippines. Mark Magdirila, Balitang Solid North.